Come vi chiamate? Mazzarì! Ma perché, signora? Dite il vostro nome. Scapacchiani, Mazzarì! Gennaro, Gianni, Gennaro, Gianni. Avete scritto, avete scritto. Perché non mi avete detto niente, che scrivo? Ma perché ve l'ho già parlato? Eh, ve l'ho già parlato. Ah, Gennaro, che la loro loro, troppo forte. Scrivete Gennaro Belvedere. Ah! Belvedere. Ah, la vita. Coniugato? Ah! Sentite, brigati, ma Mazzarì ce ne sono no. Il cognome, signor, nome e cognome. Oh, no, no, solo no. Scrivi, scrivi, scrivi. Mi chiamo Carmela. Carmela, guarda là. Carmela, Carmela. Guarda là, guarda là. Dove? Guarda là, guarda là. Dove dobbiamo guardare? Giù. Oh, guarda, guarda là, guarda là. Guardate che la sono di Carmela da là. Guarda, guarda. E fu? Fu, chi fu? Chi è stato? Chi è che se Chi n'è è stato? più? Chi se n'è più? No, paternità, maternità. Ah, fu Lucio e Maria Quattrocchi. 14, mamma, mamma, 14. Ma Che schifo, che schifo. Siete nato a Napoli? Ah, no, Gennaro, Gennaro. Ma Ho bella vista. Ah, l'ultima domanda. Quando siete nato? È la ultima per dire, la ultima per... Aurina, Maria mi chiama. Ma quando siete nato? Che ho detto, O signore? 13 dicembre. Il giorno... O giorno di Santa Lucia. Basta, basta per piacere. Basta, Orazio, basta. Il poverino è così provato da tutto questo. Don Gennaro, non fate quella faccia, è tutto finito, non fate quella Ma faccia. guarda fa che lei ha fame, signore. Fame, fame, cadenim sempre fame. Mamma, io oggi non mangio. Esco. Signorina, signorina, aspetti un attimo. Mica andrete a fare quello che avete detto poco fa. A buffata e sbuffata. No, no, da Ma che, ma che buffone, ma sempre a buffone, sempre a buffone.